Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕны информацион равдыст студийы Гугкаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Коронавирусы низ сывӕллӕттыл дӕр нӕ ауӕрды. Хӕцгӕ низ рабӕрӕг 938 сабимӕ. Республикӕйы фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ дистанцион ахуырады ӕмгъуыд адӕргъвӕтин кодтой оперативон штабы ӕмбырды бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Республикӕйы скъолаты фӕзынд радхӕссӕг къордтӕ. Скъоладзаутӕй сӕм цӕуынц сӕ ныййарджытӕн дистанцион хуызы фӕллой кӕныны фадат кӕмӕн нӕй ӕмӕ раздӕрау чи кусы, уыдон. Социалон фиддонтӕ фыццӕгӕм февралӕй ӕрцӕудзысты индексацигонд. Нысангонд ӕхцайы фӕрӕзтыл бафтдзӕн 8 процентӕй фылдӕр хорзырдӕм ивддзинӕдты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Дистанцион хуызы ахуыр скъолатӕ ӕмӕ астӕуккаг ахуыры уагдӕтты къуыри адарддӕр кӕнын. Ахӕм уынаффӕ рахастой радон аппаратон ӕмбырды, амыдта премьер Дзанайты Барис. 5 боны дӕргъы коронавирусӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы хатты фӕфылдӕр, систы 938. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоныл бафтыд 57 процентмӕ ӕввахс. Ковид-стационарты уӕгъд сты бынӕтты 35 проценты, рӕзы амбулаторон рынчынты нымӕц. Ныртӕккӕ хӕдзӕртты низӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 4000 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы станцӕйы суткӕйы мгъуыдмӕ райсы 1000 курдиаты бӕрц. Парахат кӕнынц грипп ӕмӕ ӕхснырсӕг дӕр. Ныртӕккӕ регионы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕй 34 сты ӕхгӕд карантины. Уымӕй уӕлдай ма 65 къорды хицӕн рӕвдауӕндӕтты ковидӕй сӕхи дзӕбӕх кӕнынц республикӕйы ахуыргӕнджыты 11 проценты. Ацы къуыри республикӕйы скъолатӕ рахызтысты дистанцион хуызы ахуыртӕм. Уымӕн аххосаг ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр. Кӕцыдӕр скъолаты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй байгом кодтой радхӕссӕг кълӕстӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Прочитай вопрос задачи еще раз. Ныртӕккӕ райдиан кълӕсты ахуыртӕ ахӕм хуызы цӕуынц: иутӕ зонындзинӕдтӕ исынц дистанцион хуызы, иннӕтӕ та комкоммӕ. Скъоладзауты ӕхсӕн сӕ ныййарджытӕ ахсджиаг къабӕзты кӕмӕн фыдӕбон кӕнынц ӕмӕ дӕрддзӕф хуызы куыстмӕ рахизын сӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдон сӕ сывӕллӕтты рарвитынц скъоламӕ радхӕссӕг къордтӕм. Ваня, пожалуйста, дальше. Уӕлӕмхасӕн къордты архайд бирӕты къух фӕрогдӕр кодта, рауад хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Родители, которые Ныййарджытӕ дӕр мах пайдайӕн кусынц, хорздзинад кӕнынц ӕппӕт республикӕйӕн дӕр, раст нӕ дӕн? Уӕдӕ мах дӕр афтӕ кӕнӕм хорздзинад. Онлайн хуызы ахуыртыл скъоладзаутӕ дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр фӕцалх сты. Ацы хъуыддаджы уӕлдай бӕрнон хӕстӕ ӕвӕрд ис рауагъдонтыл. Уыдон ӕрвылбон ахуыртӕй уӕлдай ма сӕхи цӕттӕ кӕнынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Так как это 11 класс, конечно. 11-ӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разӕнгарддӕр сты, уымӕ гӕсгӕ сӕрӕн сты дистанцион ахуырты дӕр. Бирӕ зын фарстатӕ ис ӕмӕ хъӕуы бацархайын, цӕмӕй сӕ ахӕм хуызы дӕр бамбарой. Скъола «Диалог»-ы ахуыр кӕны 1000 скъоладзауӕй фылдӕр, сӕ фылдӕр райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн ам сарӕзтой авд радхӕссӕг къорды, иннӕтӕ та ахуыр кӕнынц дистанцион хуызы. Мы все понимаем, что прежде всего здоровье. Иуылдӕр ӕмбарӕм, ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр кӕй у, уыимӕ баст домӕнтӕм бӕрнон цӕстӕй кӕсӕм, ныр цы ахуыртӕ ӕххӕст кӕнӕм, уыдонӕй хъӕуы куыд хуыздӕрӕй спайда кӕнын. Радхӕссӕг къордтӕ фӕзындысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хуызы ахуыртӕ цӕудзысты рӕстӕгмӕ. 25 январы сӕ снысан кодтой ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Мы провели в первый же день опрос по потребности, кому из родителей необходимы эти группы. Сначала, конечно же, мы волновались, что многие родители предпочтут привести своих детей, но, учитывая эпидситуацию и как она ухудшается, мы провели достаточно большую разъяснительную работу. Ахӕм хуызы ахуыртӕ уал ахӕсдзысты 29 январы онг, уӕдмӕ та уал скъоладзаутӕ зонындзинӕдты ӕрфытӕ ӕнкъардзысты онлайн хуызы. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕртты. Медицинон аххосӕгтӕм гӕсгӕ вакцинаци кӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыдонӕн сертификат райсӕн уыдзӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы. Ӕппӕт информаци фенӕн уыдзӕн хи кабинеты «Сведения об иммунизации COVID-19», зӕгъгӕ, хайы. Уым ис ПЦР-тестты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ вакцинаци ма скӕныны тыххӕй амынддзинӕдтӕ дохтыртӕ рафыссынц пациенты уавӕр сбӕрӕг кӕнгӕйӕ. Коронавирусы хӕцгӕ низ парахат кӕнын ма бауадзыны мадзӕлттыл ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Мэрийы кусджытӕй 70 адӕймаджы ныртӕккӕ сты рынчын. Ӕмбырд амыдта разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Томайты Хъазыбег. Транспорты управленийы хицауадӕн бахӕс кодта Къостайы номыл проспекты ӕмӕ Ӕрыдойнаг уынджы фӕндӕгтыл ӕдасдзинады фарстатыл бакусын. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы специалисттӕ сӕ хӕстӕ нӕ баххӕст кодтой. Трамвайы фӕндӕгтӕ ӕмӕ хауӕццӕгты ӕмбырдгӕнӕн люктӕ нысангонд домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Хъӕуы сыл ногӕй бакусын. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады та хъӕуы Цыколайы фырты номыл уынджы тротуар сног кӕнын. Фыццӕгӕм февралӕй иуӕй-иу социалон фиддонты ӕмӕ компенсациты бӕрцыл 8.4% фӕфылдӕр уыдзысты. Ныхас цӕуы, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдоныл: ветерантӕ, Чернобылы архайджытӕ, Уӕрӕсейы хъайтартӕ ӕмӕ кусгӕ-кусын хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыцы категоритыл. Уый тыххӕй бардзырд бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Индексацигонд ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты фиддонтӕ, сабимӕ чи кӕсы кӕнӕ хъомыл кӕнынмӕ кӕй райстой, уыдонӕн фиддонтӕ. Мадӕлты капитал 484 минӕй схиздзӕн 524 мин сомы онг, дыккаг сывӕллонӕн та паддзахад фиддзӕн 693 мины. 1 миллиард 500 милуан сомы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн национ проект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ» сӕххӕст кӕнынӕн. Сцалцӕг кӕндзысты 34 объекты, сног кӕнынвӕнд кӕнынц фӕндӕгты уӕлцъар 65 километры асфальт, уыдонӕй фӕндзай сты регионалон трассӕтӕ. Уый тыххӕй кусӕг фембӕлды ныхас кодтой республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ фӕндӕгты федералон агентады разамонӕг Роман Новиков. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы автомобилон фӕндаг Кавказы арӕзтад, стӕй дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг рады рацарӕзт. Эксплуатацийы йӕ ратдзысты 2024 азы. Ног фӕндаджы руаджы бантысдзӕн Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтыл хӕдтулгӕты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Уӕдӕ уый хорзырдӕм сахаддзӕн экологон уавӕрыл дӕр. Уӕрӕсейы арӕзтады министрад ӕркӕсдзӕн льготӕйы хуызы ипотекӕйы фӕдыл хъӕппӕрисмӕ. Ныхас цӕуы, ног хӕдзӕрттыл нымад чи нӕу, уыцы цӕрӕнуӕттыл. Фиддоныл дзурынц Паддзахадон Думӕйы. Ног хӕдзӕрттӕ арӕзт цы горӕтты нӕ цӕуынц, уыцы горӕттӕн саразын хъӕуы хицӕнӕй льготӕйы хуызы ипотекӕйы программӕ. Ныртӕккӕ уыцы фадат адӕмӕн ис ӕрмӕст ног фатертӕ ӕлхӕнгӕйӕ. Фӕндаггон змӕлды фӕтк ивгъуыд аз хӕлд ӕрцыд 400 000 хаттӕй фылдӕр. Административон ӕгъдауӕй бафхӕрдтой 600 000 адӕймагӕй фылдӕры. Иварты бӕрц ахызт 384 милуан сомӕй. Фӕткхалджытӕ бафыстой 340 милуан сомы. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд аз къухы бафтыд республикӕйы фӕндӕгтыл зианы рцыды цаутӕ фӕкъаддӕр кӕнын. 2021 азы фӕндаггон фыдбылызты фӕмард 87 адӕймаджы. Уӕрӕсейы гвардийы кусӕг Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕджы аирвӕзын кодта. Нӕлгоймаджы фатеры ӕрцыд зынгсирвӕзт. Пъӕлицӕйы капитан Зӕгӕлты Руслан бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕй рахизгӕйӕ федта, фыццӕгӕм уӕладзыджы фатерӕй фӕздӕг ӕддӕмӕ кӕй гуылф кӕны. Ӕвӕстиатӕй фӕхабар кодта ӕнӕнхъӕлӕджы цауты службӕмӕ. Йӕхӕдӕг тыргъы уылты фатермӕ бахызт. Бӕстыхай фӕздӕгӕй байдзаг. Зӕгӕлты Руслан фатеры хицауы ссардта уадзыгӕй. Арт ахуыссын кодта, пецы сӕр ссыгъд аг. Уый фӕстӕ Уӕрӕсейы гвардийы кусӕг нӕлгоймаджы уынгмӕ ракодта. Уым ын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакодта, бынатмӕ чи рбамбӕлд, уыцы медицинон кусджытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕлгоймаг пецы скусын кодта ӕмӕ йӕхӕдӕг уаты бафынӕй. Я не считаю свой поступок героическим, но, на мой взгляд, каждый человек должен был помочь в трудную минуту ближнему. Начальник управления. Дай Бог вам Валерий Иванович здоровья, зовут. воспитывайте молодцы, хороших людей, очень хороших, отважных. И дай Бог, мы пришли второй раз за это, чтобы вы знали, кто он такой. Спасибо и вам. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. Изӕры 9 сахатыл ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут.